bann kamarad lapres ki prezan, e mersi pou zot prezans, parski san zot, linformasion pa veikile bien kouma bizin dan nou pei. E nou, se Claim, se mwa e Amris, nou de portparol de Claim. E donk, depi 2005, depi nou lexistans, nou koumans koz lor kanabis dan tou so laspe. Donk, kouma zot pou trouve, se bann premie travay ki nou ti fer, nou ti fer enn CD. Sa lepok la, kouma zot kone, pa ti ena lakle USB, pa ti ena sa bann sistem la. Donk, nou gagn bann CD de lexteryer, kot vinn explik chanv avek tou so bann posibilite. E donk, sa CD la, kot nou ti explike alepok, se kwa le hemp, se kwa kanabis rekreasionel, nou ti donn inpe bann detay tou ladan. E sa dokiman la, nou ti anvway sa bann gouvernman dalor, e tou bann gouvernman ki siksesivman pran, on va dir, le pouvwar. E anmemtan, nou ti ekrir enn ti liv akonpagne avek sa, La route du ganja à travers le monde, et plus précisément notre République. Kouma sa inn pase. E donk, vi nou pe koz lor chanv, li inportan ki nou pran sa not la osi, kot Lamerik, pandan de siek, so lekonomi baze lor hemp indistriel. Donk, finn ena mem enn sertenn period laba, si ou pa plante, ou pey lamann. Donk, li konpletman lekontrer de seki nou tande bien apre, de seki nou pe viv ziska prezan. Finn ti ena mem George Washington, ki ti le pli gran planter dan sa bann period la. E kifer mo pe donn sa bann lexanp la, se par rapor tou sa bann prodwi ki ti pe prodwi depi Lamerik la, finn rant Moris. Kan nou get bann solda, bann SMF, bann militer ki ti ena alepok, tou zot bann latant, kouma nou dir, ti pe fer avek kanva. Kanva sorti depi kanabis. E ti ena mem zot bann linz militer, tou zot bann lakord. Kan nou get Premie Ger, Deziem Ger Mondial, tou lakord vwalie finn servi hemp, e apar touzour bann linz de bann solda. E finn ena mem bann kiltir, kouma bann Zoras finn servi sa kouma bann zarm, bann boukliye alepok. E donk, kifer nou pe fer sa retrospektiv la osi, pou vinn dir ki an 2021, nou pa la pou invant larou, donk nou bizin kapav itiliz bann rou ki deza existe, se le wagon ki nou pou bizin konstrir. E se pou sa ki nou pe dir ki le gouvernman, le komite ki met an plas, li tre inportan ki li travay avek bann lorganizasion non gouvernmantal, bann sitwayin ki ena bann resers, ki ena bann done. E kouma nou dir dan Claim, nou, nou travay deza enn framework depi 2019, nou koumans travay lor la. Koinsidans, nou finn gagn premie konfinnman. Kouma dir, li tom apik pou montre ki li ena enn posibilite pou relans lekonomi de sa pei la, pou relans lakiltir, de lagrikiltir mem. E donk, laposibilite ki ena deryer sa, li enorm. Ena plis ki 50 000 prodwi ki repertorie ki fer avek hemp. E mo pa pe dir zot pe fer aktielman, depi dezane pe fer. Kouma mo montre zot bann lexanp, bann prodwi ki pe vande dan bann gran sirfas. Li made with hemp. Me selman nou ignore. Tou bann kordaz, tou bann zafer ki ena, laplipar se hemp. E donk, Moris, dan bann period fransez, ti ena osi enn hemp industries. Seki tre inportan, an 1875, zot ti pe inport bann lagrin depi Brezil. E donk, sa hemp industries la finn konverti par lizinn lalwes. Lalwes, se bann lizinn sak goni, kouma nou kone, donk pou met disik. Donk pou exportasion disik. Donk avan sa, sete le hemp ki ti pe itilize. Donk lakriminalizasion di hemp finn koumanse dan bann period kot pe invant nilon, pe bizin regleman taba, be ate ouver, finn ena bann lalkol ki finn reglemante, kifer par rapor zot ena le kontrol. Zot kapav donn enn permi, kontrole ki zot pe fer, konbien kas zot pe gagne. Me par rapor ek hemp, li pouse partou dan lemond. Ki dan fre, ki dan so, pol nor, pol sid, partou ou kapav gagn li. La, se dernie tan, mem lor Hiroshima, zot pe koumans fer lexperyans pou plante, parski li rezener later. E donk, kouma nou dir, fode pa an 2021, nou pe invant sa larou la, me nou pou bizin kapav adapte. Kan nou get hemp, pou fer lakord, li bien bazik. Pran bann stem la, met li tranpe, parey kouma sistem lalwes, se pou sa ki zot ranplas lalwes apre hemp, met li tranpe, tap li par pogne, tap li lor enn ros, ou pou gagn bann difil ki koumans sorti, se enn ki fer bann kordaz, e par laswit, nou kapav fer bann tisaz osi. E donk, li tre inportan ki pran an konsiderasion hemp ek kanabis rekreasionel, kouma nou dir, ena sativa e indica. Ena enn diferans terib ladan. Dan sativa, ena mwins ki 0,3% de THC, ki nanye ditou. Par kont, dan rekreasionel, li koumans apartir de 10, 12 a monte. Donk, se pou sa ki ena bann variete ki vinn for, kouma skunk, kouma bann lezot. E sa plant la, kan zot pe plant li, otomatikman, zot pe bizin fer bann san, parski zot pa pou kapav plant enn de hemp pou fer prodiksion indistriel. Pe bizin plant, par kouma nou dir, kartie kann ranplas sa. Sa kantite la pou bizin. E anmemtan, kan zot pe plant sa, si nou dir bann froder ou bann dimoun, parski sa kestion la, tou dimoun pe poz zot inpe atraver Moris, zot pou plant zot ti mas pou zot fime. Malerezman, sa variete la ek sa lot variete la, ler li zwenn ansam, li transforme, li kapav gagn CBD plis ki THC, ou THC plis ki CBD, donk nou gagn bann ibrid. E anmemtan, fode pa ki nou dir nou pou bizin met bann ot sekirite pou kontrol sa. Kan nou get atraver lemond, mem dan Langleter, nou dir, dan plizier pei, Lafrans, ki enn de pli gran planter, ena plizier pei, Laswis, donk li plante ase fasilman. Ou ale, ou kokin sa, ou pran pou fime, ou fim par bal, ou pa pou gagn nanye. Me selman, li tre bon pou bann dimoun ki ena bann problem medikal, parski so tener an CBD li pli for. E sa, seki tre inportan, e se pou sa ki nou pe dir osi ki li enn lokazion, parski di ki nou pe reflesi lor la depi 2019, li enn lokazion pou relans lagrikiltir de Moris. Savedir, nou kapav donn tou bann planter, otomatikman, ki ena later, ki ena lespas pou zot kapav plante. Nou pa pou al dir enn dimoun plant 10, 15 plant, li pa pou servi gran soz. Li parey kouma kann asik. Se enn sertenn tonaz ki li pou vo lapenn, la, li kapav avoy dan bann lindistri ki pou fer bann processing, bann transformasion avek li. E donk, seki tre inportan, nou pou bizin diferan ter, separ li dan diferan etap. Nou pou ena premierman so plantasion, nou pou ena so bann sistem de processing, kot kitfwa pou fer bann extraksion so CBD, pou bizin bann laboratwar spesialize pou fer sa. Nou pou bizin bann lizinn textil, kouma dan Moris, nou for lor bann zafer, nou dir fer bann lakord, nou dir bann tisaz, nou dir bann yarn, tou sa bann la nou kone dan Moris, pran depi lezane 80, nou aprann tou sa la. Tou sa la, li posib fer li san ki bizin investi de bann gro ekipman. Parski nou ena boukou bann lizinn ki finn ferme Moris, ena sa bann lekipman la ki fize met dan kwin lizinn la, res kouma enn fantom. Donk, mwins, non pa selman Mauritius Hemp, nou pran bann lizinn kouma Socopa, nou dir kouma RS Denim, nou koz kouma tou bann gran gran lizinn ki finn ena, mem Woventex, zot ti pe fer sa travay la. Donk, zot pran bann koton depi lexteryer, zot pran bann, li pankor vinn difil, li ankor an bal, zot vini, zot tir li, zot tir so difil, zot fer so tisaz, zot fer so konfeksion. Donk, nou kapav fer li de A a Z. Pa li ki li pa'nn deza fer, si li ti ena enn konpagni ki apel Mauritius Hemp and Weaving Company a Moris. Non, non. Li inportan, mo pe dir kapav servi sa parski nou deza fer bann lezot difil, bann lezot koton. Ti pe fer sak, pa vre, lizinn pou anbark disik, pa vre, kan gagn bulk sugar terminal, lizinn la ferme. Ti ena enn konpagni ki apel Mauritius Hemp Weaving Company. Apre, si nou get bien dan bann lalwa, ki nou retourn bien dan bann lalwa ansien, Nou pou al get bann ordinans ki Larenn Elizabeth, Larenn Victoria ti pe servi hemp pou so bann bezwin medikal. E nou get bann ordinans 25 alepok ki pa'nn repeal. Nou konfian lor seki nou pe avanse la, parski ti ena bann ordinans lor tou bann koloni britanik, kot Larenn Victoria ti proklame, nou kapav montre zot bann dokiman la, si zot le, vwala. Zot kapav nek zet enn ley. Ordinans nimero 25, avek proklamasion 15, sete proklame ki gagn drwa servi kanabis, et cetera. Avek osi pou bann rezon kiltirel, tou bann travayer indentured ki vinn Moris, ti ena drwa servi kanabis. Bon, tou sa bann drwa la inn ale apartir lane 85, et cetera. Me la, seki inportan, nou pe heavily focus lor industry, lor industrial cannabis, tre bien. Me selman seki nou pe fer, nou pe osi kit bann dimoun ki dan lebezwin medikal, nou pe negliz zot. Nou ena enn vre focus lor hemp, e kan ou pe trouv enn piti, ou ena enn piti, li tipti, sipa ki ete, li pe gagn kriz epileptik devan ou, bann paran, kouma ou santi ou? Kouma ou pou santi ou si ou piti pe tom devan ou, ou kone ena enn solision, ou pa pe kapav donn li? Konbien Morisien bizin pran avion, al La Réunion, al Sid Afrik, pou al rod zot delwil kanabis pou tretman? Se ler ki nou get tou bann zafer anfas, ki nou amenn nou asiz lor enn latab, dan enn framework avek gouvernman, pa li al so kote, sakenn pe tir so kote, parski stakeholder management ve dir ki nou angaz tou dimoun dan sa lapros la. Ok? Mem lemedia, li kapav ale, li fer so bann sondaz, li pa pe fors zot lame, me zot bizin osi kestionn bann medikal, nou kapav kestionn lapolis, ki so problem avek kanabis, avek so kote medikal. Mem pou sa bann dimoun ki bizin sa bann medsinn la. Pran medsinn la, amenn li dan lopital, met li sou kofor. Kofor, zot konn garde pou gard lamone. Pran kanabis medikal, met li dan kofor pou bann dimoun ki bizin dan lopital servi. Hein, zot ena enn drwa, nou fer enn check and balances, nou gete, nou monitor li, e lor la, tou seki nou ve dir, nou pa pe dir zot pe write enn blank cheque pou everyone, nou ve dir zot kouma ki kan pe vinn delavan, nou kapav reassess bann process la, si li enn success ou enn failure. Parski ena bann lesson learned ki nou bizin pran dan lapros la. Wi, se vre ki la, an se moman, tou dimoun inn gagn enn bout lezo, medical, medical, parski gouvernman, li dan beze, li pe avoy so lakord pou ris lindistri, ok? Me selman nou bizin osi get so kote compassionate, ki ena bann dimoun malad, zanfan epilepsi, dimoun CD1, et cetera, bizin, lupus. Sa kalite maladi la, ena boukou resers inn fer, ena, nou kapav fer bann trial isi, me pourkwa pa? Ki nou pe atann? Nou atann zot mor pou trouv solision? Petet kan bato la inn koule, ki nou pou al rod medsinn, nou pou al rod lindistri. Nou pa atann lindistri vini pou al trouv solision pou bann dimoun ki malad aster la. Swa si, koumadir, bann gro pharmaceutical inn vini pe donn lamone pou fer sa, be zot pou gagn sa vit vit. Kan se bann solision sinp ki nou pe propoze, nou pe demann zot, vini nou asiz lor enn framework, amenn lapolis, amenn lekor medikal, amenn tou bann dimoun dan lasosiete, vini nou asiz ansam, lemedia, nou tou kapav kestionn nou kamarad, e nou gete ki nou bann risk assessment, eski li pou koz bann problem pou lasosiete, eski nou kapav bouz delavan. Bon, ale, mo va retourn laparol a Selven ek sa, pou zot. Finn pran laparol. Wi. Wi. E donk, kouma Mervyn inn dir osi, bon, mo repas inpe seki mo'nn dir osi ladan, pa fer nanye. E ena tou kalite kiksoz kapav fer, parski medikal, se vre ki medikal, li inpe main aktivite de CLAIM, parski nou ena enn lalis de pasian ki demande, par exanp, ena Yvon Adel ki deryer nou, li ena problem de glokom. Me kan ou get sa boug la, gagn so problem soufer, kan li bizin met so 10, 15 gout dan so lizie. Me li dir ou, kan li pran enn ti zafer, li plis korek. E pena ke li, mem bann dokter, li dir sa. Mem atraver lemond, pe servi sa. Nou ena dan Moris, bann dimoun pe bizin fer bann prop medikaman klandestin. Ena bann dimoun ki gagn trape, par exanp, avek lagrin ki zot donn zwazo manze, ki apel le chanvre industriel, hemp, ki sa vini otomatikman dan bann, dizon, bann sipermarse, ki vann bann lagrin pou manze zwazo. E ler zot pran sa, zot zete zwazo, ler bek bek, sot gos drwat, otomatikman ou get li so fey parey. Bon, lobzektif de zordi, se ki pou montre ki ena enn separasion ant indica e sativa. Donk, si le gouvernman pe rant dan lalozik de hemp industriel, indica, sativa, pena sa problem, kouma dir, dimoun pou kokin, pou al fime. Bon, enn ledikasion ki tre inportan pou ki lapopilasion pran konsians ki ena enn diferans. Kan ou get laplant mem, ena bann diferans. Bon, mo ena bann soz ladan, me malerezman pa bizin bouz bann mikro. Zot pou trouv li diferan, se ki indica, li pou sorti avek enn touf, enn plant, enn pie mem, ou ena sativa, li monte kouma enn tiz, li plis long, li kre bann stem, se sa ki zot fer boukou bann indistriel. Bon, petet mo pou diminie inpe, mwa, mo kapav prezant Amrish inpe, li kapav explik inpe lor. Ouais, bonzour. Mo zis komant enn kout lor laspe hemp. Savedir, anfin, an franse la, une fois semé, il y a plus à intervenir. Pas besoin de fongicides, d'insecticides et de désherbants. Une plante très rustique qui est insensible à la plupart des maladies et d'autre part par sa forte développement en végétation. Sa taille de 2 mètres permet de couvrir le sol et de mettre les mauvaises herbes à l'ombre. Donc les mauvaises herbes ne voient pas le soleil et ne poussent pas. Elle n'a pas besoin d'être irriguée et va chercher l'eau dans le sol, puiser par les racines, et les racines vont aller fissurer le sol en pompant l'eau. Le sol va se rétracter en profondeur et va être bien structuré. Et le gros avantage est la culture qui suit. Savedir enn lot, kapav met enn lot legim zis apre chanv, enn harvest de chanv. Donk, savedir kapav fer chanv, apre kapav met enn lot, dizon, par exanp, enn lot plant, mo anvi dir mais, ble, kapav met ble, apre, kouma finn ble la pouse, remet chanv, retravay later la. E enn plant ki pran ke 3 mwa pou li koumans vinn mature. E kapav servi 3 mwa a 3 an regilierman, fer bann lakoup tou le 3 mwa. Donk, avek sa, nou ena enn posibilite dan enn green economy, e nou bizin, kouma dir, fer enn partenarya, petet piblik, prive, oubien atraver bann kooperativ, ki interesan, koumsa zis pa bann propriyeter sikriye ki gagn kontra la, ek bann ti dimoun kapav reyni otour enn kooperativ ek antred zot, parski Moris li inpe individialis, donk nou bizin retourn sa inpe ver lakominote inpe. Donk, sa li reprezant boukou, boukou, boukou lanplwa, anfin, de milie danplwa dan diver sekter, dan lindistri manifaktirier, dan laresers, e vwar lexportasion, si nou resi, bann antreprener resi met enn serye, inove, vinn kreatif, se la mem ki pou teste, pou enn challenge pou zot, pou teste zot kapasite inove avek kreativite dan sa sekter la, parski li enn nouvo sekter. Donk, atraver marketing osi, marketing pou enn sekter ki pou bizin rant ladan. E parski ena sa potansiel de ziska 50 000 prodwi ki nou kapav fer, nou pa pou kapav fer tou, enn ti pei, enn ti lil. Donk, ena so premie faz, se plantasion, bann planter, donk, ek deziem faz la, se transformasion di chanv, ki an, transformasion la, li an de faz, savedir so lagrin pou al fer delwil, et cetera. Apre so tiz pou al fer seki ena kouma konstriksion textil, et cetera. So lagrin osi ena sereal. So lagrin alimantasion. Alimantasion, delwil. Enn ti rektifikasion, kitfwa, kouma dir, bon, chanv la, nou kapav fer delwil CBD a enn to plizoumwin pou sertenn maladi. Enn sertenn, kouma dir, kantite, poursantaz. Me selman, kouma dir, so delwil li pou plis bienet, bann zafer bienet, delwil esansiel. Me pou al konbat bann maladi kanser, tousala, sa ena bann variete kanabis mem ki bizin servi. Ena plis bann terpenes, bann flavonoids. Wi, ki bann laboratwar inn modifie pou li mont so to CBD, e ena pei ki servi THC la, donk zot mont THC la. Nou, nou pa pe tro ouver a THC, me bann pei kouma Sid Afrik, kouma petet Laswis osi, pe servi THC dan medikal. Li pa enn tabou pou zot, isi li ankor res enn tabou THC la, parski nou, kouma dir, nou vwe a l'OMS, e petet ki zour, kouma, ki Leta la pou kapav reflesi par limem, e atraver seki nou pe dir zot, zot pou kapav finalman otoriz le THC kom enn matier, kom enn prodwi pou fer medsinn. Sirtou pou Parkinson, Alzheimer, THC li pli inportan. Wi, parski parey kouma Cyrus Raman, li ti al fer so tretman Sid Afrik, li fer enn tretman CBD, THC 50 poursan, 50-50, ratio 1-1. Donk THC la, CBD la pa pou kapav marse san THC la dan sa tretman la. Apre, bon, kan nou get bien le konstitision enn dimoun, nou pa kapav dir ki lor tan poursantaz fix de sertin, bon, dan laplant mem, ena apepre 140 compound. Me sink prinsipal ladan ki nou klase bann terpenes, ena THCA, THCB, ena bann diferan CBDG, CBDN, ena plizier sa. Se enn iterasion kan pou aziste li, li bien difisil gagn bann dozaz parfe. Bon, me ena bann safe, ena bann threshold dosage ki nou pou bizin, nou kapav set up, me tousala nou pa bizin rant dan bann detay la, sa, nou kapav les sa a bann exper, a bann resers ki'nn fer pou sa, parski la, si nou pou al dan bann nitty-gritty ki nou pou fer avek fibs, pa ki ete, ena enn panopli resers, enn panopli kiksoz inn fer dan sa soz la. Me pa la, nou pa la pou, kouma bann politisien pe vinn exploite. Ladernie fwa, mo trouv enn politisien vinn dan televizion, bon, an lokirans, mo kapav sit so nom, Misie Paul Bérenger, li mem, li'nn vini, li ve dir, bann la inn dir sa. Misie Paul Bérenger, mo dir ou enn zafer. Ou dan parlman, kifer ou pa table enn motion pou dir nou, be ayla, bann la inn dir. Be kifer mwa, mo pa pe dir, le MMM inn vini, inn propoz sa la, sa nou dosie, nou pou table sa dan parlman lindi, e nou pe gete ki response ena dan, les enn free vote. Pa bizin partizan, les enn free vote, nou gete kouma sa pase. Nou pa, parski la, seki pe arive dan pei, ena tou sa bann ladrog ki pe rantre, li pa enn sekre pou nou, an. Komie zot pe arete, sa ve dir nou ki marse la inn oversaturated. Sa enn indikasion. Parski kan nou get bann kourb de, dan bann kourb ki nou kapav prezant zot, ki zot kapav trouve lor internet, et cetera, bann la koz lor regulation, ena bann light regulation, ena bann heavy regulation. Dan bann heavy regulation, li prone pou bann market ki, kouma dir, vreman, kouma dir, underground market prolifere. E bann lezot ladrog, bann sa, li pa reglemante. Lor enn, si nou amenn enn marse ki regile, mem gouvernman anvi vann li, li mem, li anvi tenir bann lisans, kontrole, et cetera. Li kapav fer li, nou pa pe dir li, li pa kapav fer sa. E se pa zis le kote indistriel, li kapav get so kote rekreatif, parski se enn komers sa. Le gouvernman kapav vann li. E komie nonb touris ki nou pe rate? Ena dimoun pa rod vinn isi parski zot gagn per, atansion, zot vinn an vakans, zot fim enn ti zwin, sipa gete, zot pou dan prizon. Me tousala nou bizin gete. Se kan nou koz lekonomi, tousa. Nou bizin get tou so bann aspe, ena le kote indistriel, lizinn, ena lindistri touris, ena tousala, kwa. Non, sa va, nou gete. Wi, bon, seki sertennman nou demann gouvernman, se met enn framework, invit tou bann media, tou bann asosiasion, bann dimoun. Ena bann dimoun, biensir, pou kont, parski zot concern. Kitfwa mwa, mo pe dir, wi, enn zanfan pe tonbe devan ou, li pe gagn epilepsi, nou kapav bien sansib a sa. Ena enn lot dimoun, li kapav so preokipasyon diferan, li kapav dir, be, atansion, mo zanfan fim kanabis, et cetera. Sa nou gagn konpran. Nou pa pe vinn one-sided of the story. Nou pe dir nou asiz ansam, nou pran tousala, nou fer enn risk analysis, nou gete what are the benefits, what are the risks. Si risk la outweigh benefit, be la nou kav gete si li pa adapte pou Lil Moris, ou li adapte pou nou. Ok, nou pa pe kopie, nou pa pe dir nou, nou al kopie straight away, nou al kopie Kanada, Kaliforni, kot bann la pe fer bann, se enn indistri 2 bilion. Sa nou, nou bizin kone, nou, dan Moris, dan 5 an ki nou plan, dan 30 an ki nou plan. E leadership, se pa zis vini, koz enn ta koze, se osi talk the talk, walk the walk. Ok? Parski nou pa vinn fistiz bann, dir bann politisien ki zot bizin fer. Zot bien kone, zot mem zot kav prepar enn dosie, al dan parlman, table li, e nou atann ki zot osi zot vinn delavan. Parski dan lepase, nou trouv Rama Valayden, tousala, nou trouv Kaya, nou trouv tou bann dezord sosial, nou vinn dan lemond sivilize, nou kav asize lor enn latab ek lapolis, kor medikal, farmasetik, et cetera. Tou bann dimoun ki ena enn intere dan zafer la, e mem ki ena enn zafer kont li, li kav asiz lor mem latab, vinn sa. Ena bann gran, gran plas liniversite, ena, kouma apel sa, dan Pailles, ena enn gran conference center laba kot zot servi pou donn dimoun manze, kado, sipa ki ete. Me zot kav amenn nou, nou gete ki nou kav fer. Amenn tou organizasion ki ena. Bon. Wi, dakor, mersi. Ou trouve to dekal tou la, bebe. Non, non, sa. E claim, nou dan claim, se ki depi le debi, nou lager kont zafer drwa e liberte de lindividi. Sa, se tre inportan. Me kom la, an se moman, le gouvernman inn pran de lavan pou sa hemp la, nou akeyir li favorableman, parski li mieux tard que jamais, kouma nou dir, me kanmem, ena boukou etap ankor pou bizin fransi. Donk, pou nou, claim, se enn batay kontini pou al ver la legalizasion ou plito enn reglemantasion di kanabis. E donk, kan nou get sa problem ki nou gagne, sa pandemi, ki finn koz bann problem, nou dir nou pe al lor 2 an, nou pe trouve lemond pe azenou avek sa. Donk, inn ariv ler pou nou trouv bann solision lokal dan enn dezord global. Li tre inportan pou nou kapav fer fas demin a bann sitiasion ekonomik ki pe bizin, ki pe vini. Kan nou get fret, le kou ki'nn arive, donk, otomatikman, nou inport enn bonn kantite, preske 90 poursan nou kapav dir seki nou konsome. E la, le pri ki sa pou vini, e demin, nou bann zanfan, kouma pou fer dan enn sosiete ki, ofiramezir, nou pe andet nou pei. E donk, nou redir ki ena omwin 50 000 prodwi, pran depi so etanol ziska so linz, ziska so bann parfimri, loto, pe fer so bann karenaz, pe kapav fer bann plans a vwal, skateboard, lakaz. Seki pli interesan ankor, avek sa bann, kouma nou dir la, bann kopo la, ou koup, koup li, ou melanz li avek enn solision ki apel lime binder. Lime fer apartir limon. E donk, melanz sa ansam, fer bann brik. E inn fer bann resers, bann tes lexteryer, pa isi, malerezman. Donk, ou met dife ar li, li retarde konpletman e li pa pran sa dife, koumadir, pou bizin ponpie pou vinn tegn. E lakaz la osi, li, koumadir, li amenn enn ler pir, kot ena loksizenn ki li larg oksizenn. Se sel plant ki kapav protez laplanet. Se sel plant ki ena sa potansiel pou, koumadir, rezener later. Zordi zour, telman nou finn tir bann exkreman depi later, later kot inn arive, kouma nou tann tou sa kalamite ki pe deroule tou de zour an zour. Donk, nou pe bizin osi pran par a ed later, kouma nou dir, bann dimoun pe dir bizin plant 100 000 pie, 200 000 pie, bizin met sa bann plant la osi, pou ki demin nou kapav vinn enn pei bon a viv, pou enn sosiete meyer de demin. Bon, mo panse si zot ena bann kestion, zis pou nou pa fer sa vinn long. Donk, se laformil ki gouvernman pe done, zot pa dakor? Bon, nou pa dakor parski dan lesans ki pe fer li, nou pe trouv nou devan le fe akonpli. Kouma nou dir, nou travay enn framework, kouma li ti pe explik lor la, nou donn bann baz ki pe servi, finn met enn komite sir pie, ena enn prezidan ki pe diriz komite la ki sorti, bon, de enn liniversite, ki enn dimoun bien kale, nou kapav dir enn dimoun bon, kapav fer travay la, Me nou bizin bann stakeholders. Nou bizin ena bann dimoun ki fer bann resers. Nou claim depi 2005 nou pe fer resers. Alepok, mo rapel, mem zournalis pa ti pe anvi met sa parski pe dir nou, non, dimoun pou fime, pou kapav pran sak lafime. Enn lexanp. Bon, ti ena bann amalgam. Ziska zordi, nou ankor trouv sa amalgam la, mem dan latet, nou dir bann konsomater, bann fimer e bann dimoun otour. Ena sa konfizion la, se pou sa ki nou dir lakonferans de pres li tre inportan e pou nou kapav fer kiksoz avanse. Donk, ou pou ekrir Manesh Gobin lor la, parski se Minister Lagro-Indistri avek FAREI ki pou fer sa. Se pa nou, nou ekrir, bann la osi bizin apros nou, parski se pa one way traffic sa, se enn zafer pou lasosiete, se pa nou pe sot lorkes, nou pe tap lamok. Nou pe dir, nou bizin et aprose, nou osi. Bon, nou fer tou lezefor, be, vinn ena rezon kan li pe pran dan rasans la, nou pran depi lepok Amina Fakim, me mem avan. Me nou pran Amina Fakim antan ki enn biolozis, serser, nou anvway li enn let, nou koz ar li, nou explik li tou sa. Sa lepok la, li dir nou tro to. Kan zot interyer, nou tro to, la kan exteryer, ki li pe dir? Nou an retar. Be, donk, politisien inn bern nou pandan tou sa lepok la. Se pou sa ki nou dir o Claim, nou ena tou kouler politik. Nou pa partizan de enn parti politik e nou la pou ed lepei, pou ed sa bann lorganizasion, departman ki interes a bann resers ki nou fer ziska prezan lor hemp, nou dispoze. E nou koz de profeser Baron osi, kouma Bavin inn dir, nou pe atann so kontak parski nou anvway li bann dokiman lor komite la. E nou anvway le dokiman bien avan ki inn met komite la, e kan inn met komite la osi, nou donn enn deziem kopi laba. Sa proze la, ki gouvernman inn anonse, mo krwar, de semenn dan Konsey de Minis, li lor enn baz pilot. Wi. Si zot pa al de lavan avek proze la, zot dir, bon, sa vo pa le kou, petet se enn plan politik. Wi. Ki zot pou fer? Bon, finn ariv sa bann problem la dan lepase, nou pran touzour, kan nou dir, nou get inpe bann erer ki nou dir ki nou pei inn fer, se enn peryod kot ti plant enn zoranz. Mo panse ou bien konn sa lepok la, se enn de meyer zoranz ki ena. Inn prefer protez Aospan, Sidafrik, pou inport zoranz, inn bann sa zoranz la. E se ti enn de meyer zoranz e pou bann pei tropikal kouma nou. Enn lexanp, finn ena resers ki fer par MSIRI lor kann a sik. Finn ena boukou variete ki sipoze ti meyer pou Moris ki pa'nn fer nanye. Le proze pilot, FAREI ena ledrwa, li bon, li interesan ki zot fer bann demars, me nou pa pou kapav res pietine atann. La, kan nou get depi le 2 desam 2020, kot Nasion Zini finn donn sa rekognision la, la nou pe ariv plis ki 9 mwa, 10 mwa, kot Moris ti sipoze fini dir ki so bann pozisionnman, nou ankor pe atann. Li inportan ki nou met enn time frame, enn evaliasion de sak lane ki pe fer, kot pe ale, ki bann prodwi nou pe kapav prodwir. Nou ena PME ki ena boukou a benefisie depi sa prodwi hemp la. Ena boukou bann sekter ki pou bizin kapav devlope. Me se pou sa ki nou pe insiste, kot nou kapav donn enn koudme, partisip kolaborativman avek le gouvernman ou mem sa komite la, pou nou kapav avans kiksoz ase vit. Kouma nou dir, ena enn posibilite enorm ekonomikman ladan. Donk, nou kapav dir kreasion danplwa, rantre darzan. Zordi dan bann lezot pei, pe koz green gold rush. Lakantite larzan ki pe rantre par miliar. Me fode pa nou, nou atann a la dernie minit. La Reunion akote de nou, inn fini koumans fer laplantasion. Kan mo pe koz, bon, wi, kote medikal. Osi, wi, ena bann analiz finansie, bann similasion finansie ki fer par bann gran firm, bann firm sa, ki zot kav, zot dir ou konbien ki lindistri la, konbien bilion an prozeksion ki ena. Ok? Se pa enn zafer nouvo. Tou informasion available aster la. Nou, personn pa profesionel pli kone ki so kamarad aster la. Linformasion li la. Si nou anvi trouv li, si nou anvi fer an sort design enn sistem, se ki adapte a nou, ki kot nou trouve, kot nou benefisie the most for the economy, nou kav lerla deside, be vwala, nou trouve ki sa lindistri la, li pou benefik pou nou, li pli adapte a nou klima. Anfet, nou dan enn klima isi, se parey nou dan enn klima sibtropikal, tropikal, ki extrememan adapte a laplant, ok? Nou pa bizin, kouma dir, dir ou ki soley la, ok? Soley la, li la, ena later, bon kalite later, e plant la, li pa, little maintenance, li kapav produce a lot of results. So, nou pa bizin, kouma dir, al, kouma dir, reinvant larou a sak fwa pou revinn explik mem zafer. Konbien konferans de pres nou kontign fer, personn pa pe ekoute. Bon, bann politisien la, zot pans zis pou zot mem. Se lego, anfet, se lego. Zot gro lego, ena pe vinn la, se zis pou rod latansion. Nou pa pe rod la pou vinn rod latansion. Nou la pou ed bann dimoun, ena bann dimoun ki ena problem medikal, ena dimoun ena diferan sa. Se enn plant ki deza so molekil ki nou apel, ki bann inn nome anandamide depi anandamide, mo represize, enn mo sanskrit, ki ve dir bliss. Ok? Bann Izraelien izol molekil la, e zot par laswit trouve, bann Zapone trouve ki ena enn sistem andokannabinoid. Ok? Se pa enn ti sistem, se sa, sinp. Se enn sistem ki apel osmeostazis, setadir enn balans antie. Tanperatir, setadir, se enn zafer ki deroule dan sibkonsians de molekil, hein, ki reabit nou lekor a enn osmoz, sa. Hein, nou pa pe dir ou, enn plant ki deza ena so bann resepter dan nou, hein, e li deza bon pou lanatir parski sustainability, carbon capture, dan, mem bann la servi li an Amerik kan ena oil spill, tou sa, o Zapon, kan nou al get Fukushima, plant la pe reabsorb bann zafer radioaktif. Tou sa, enn panopli, enn panopli. Nou pe vinn dir zot kiksoz kot zot mem zot kapav al asize. Olie zot al asize, al manze briani, spageti, al lir inpe, al gete. Ok? Olie vinn fer konferans de pres pou dir nou, we, bann la pe dir. Dir, al met li dan parlman, dir, vwala, nou ena pou legaliz sa, nou pe trouve ena enn for demann de lapopilasion. The government should serve the population. Setadir pa zot pe servi zot mem. Zot vini pou servi nou osi. Ena dimoun malad, ena dimoun konbien letan inn la dan konfinnman, pa pe ale, pa pe al La Réunion, pa, parski zot pe malad. Bon, enn tipe konpasion osi dan zot. Hein, ena zanfan 3 an pe tonbe kriz epilepsi, kan ou enn paran, ou pe trouv ou piti pe tonbe, ou pa pe kapav fer nanye, kan ou ena enn solision. Hein, ou pe dir zot, abe, al dan lopital, mem met li dan sele, met li dan kofor, donn nou piti, sa osi zot pa pe ekout ou. Hein, zot pe prefer fer zot fet, fer spageti. Bon, se ler inn arete, ora. Bizin get inpe, vinn inpe pli serye. Wi. Bon, si proze pilot la pa al de lavan, me savedir gouvernman pa pou donn, kouma dir, lokazion sa lekonomi la reinvant li. Donk, nou pe al ver enn crash, kwa. Nou pe al ver enn crash, nou fini koumans fer, koumans crash la, be, nou pa pou kapav reinvant nanye, swa nou al dan blue economy, ena zis blue economy, sanv ki kapav sov nou la. Nou pa trouv nanye apar blansiman darzan ki kapav sov nou. E aster-la, komite medikal inn ariv, zot dosie inn ariv lor State Law Office, savedir State Law Office pou bizin avoy enn rekomandasion ki bizin fer, kouma pou regil, kouma pou fer lalwa la. E par rapor ek lalwa dan bann pei kote ena sanv, kanabis rekreasionel li dekriminalize oubien li legalize preske partou. Donk, zis nou, kouma, swa li tolere. Zis nou, nou represif lor sa laspe la, ek nou pe al fer sa de zafer la. Bon, li pa konn si pa li pou inpe konplike, parski ena dimoun pe per bann voler, tousala, tousala. Donk, sa laspe dekriminalizasion la, li ti pou mie si li ti vinn ansam avek tou sa bann lezot laspe la. Donk, lor sa trwa laspe la, nou pe atann gouvernman, setadir medikal, indistriel ek rekreatif. Swa li reschedule kanabis, swa li deschedule net depi Dangerous Drugs Act, e al fer enn lot act ki nou, mo panse kapav apel li Cannabis Reintegration Law, parski kanabis ti deza prezan dan Moris. Par exanp, Cannabis Reintegration Law, la nou remet kanabis dan nou lekonomi, nou fer bann kanpagn de sansibilizasion, ki fer bizin pa konsom li rekreativman, kouma bizin konsom li, ki dozaz, ki pou arive si fer nou tro, fer enn ekse, fer bann ekse. Tou zafer ki ou fer ekse, ou gagn problem. Kanabis, li parey. Disik, li parey, kafe, li parey, et cetera. Donk, nou pe atann State Law Office vini, savedir nou pe zis atann sa rekomandasion State Law Office la pou deklasifie kanabis. E anfin, nou kapav trouv enn lizour lor sa size la. Dekriminalizasion paralel avek legalizasion chanv ek medisinal, li pou aport enn plis, li pou rann sitiasion la mwin difisil. Vwala. E Bon, CLAIM, se Cannabis Legalization and Informative Movement. Nou ena sa kote informatif la. Se pou sa ki zot trouv nou ena boukou done, e li vre, telman ena done kan nou pe koze, bann kamarad trouv bann lezot mo ki nou pa'nn dir, e se pou sa ki nou azout lor la. E osi, sa kote informatif la, nou profit lokazion de lapres, kot sirtou bann konsomater, setadir bann fimer ou bann dimoun, kouma nou kone, ki servi kanabis rekreasionel. Zot bizin konpran ki sa lalwa ki pou vini biento la, ve pa dir ki zot pou gagn drwa plant zot tipie, ve pa dir ki zot pou gagn drwa konsome, ve pa dir ki zot pou gagn drwa ena enn sertenn kantite lor zot, li ankor touzour ilegal. Bizin pran sa bien an konsiderasion e, kouma mo redir, pa krwar ki, kouma dir, kan pou larg hemp osi, tou dimoun dir zot pou plant enn tipe kot zot, me malerezman, li pa mem zafer, e zot pou ena touzour sa problem de fors de lwa la. Me CLAIM, nou ankor touzour pou lager sa batay la, e nou batay, se pou al ver enn reglemantasion di kanabis. Mersi. E